Ahamamaktada Manipur Mirana Miyamu Kurumzari Aduga Ngasi Hana Tagatsagodoriba video se Akwegi Manipur Labiriba Akwegi Mayamse Sidino Mayamsigi Akwegi Yumna Sagai Habitare Sigi Maming Singje Kamaina Tolakibuzano have the Matangni Adu Hana Tenaziriba Adugumba video Sigi Matang the Ansum tickets of the Tenazaba Kara Sing as Akwegi Kamuchum Monola I have them Sati Adubu Sagai do the Yariba Maki Wahidi Matuna meaning among the Yawidan Ata Mum Yawdi Matuna Kitang Manana the mind thing as of the Ansum the videos local 70 Aduga Hana hygienic with the Hamlin hygienic with the Asiana Samsari video Sida Hana Sagi Karadum Pansagadori Panzariba Simaki Artadum Pizagadori Masida Aran Mayorum Magadi Apunga Pigin Hina Hamam to the Miamna Hajari Loina video seeing Biriba Sirin Sing in hygienic with the Aki Hana the subscribe K Amsu video seeing Biri Aduga no book Amsu video seeing Biri Aduga in hygienic with the video in Biriba subscriber Aduga Nova viewer singna Ano viewer Biragadi subscribe to book of Yugo Aduga Loina Nakandala bell button icon the Musu Suncho click the Viramo Aduga Ariba have the Agi Hanagi subscriber even if you don't subscribe to Libiriba Singnasu Igi bell button icons Masim click the work of Yugo Hina Hijage the Maram the Hana video on Takapunta Adom notification Pang the Bad Yorong and Hitan Hizavani have the video say actually Matang Tagasagadorivina some Adoma Kanging Balayamba Yorongani Kamenda Dum Pirapiawe other videos and Biro Adu Matana Havirona Adrahana Sema Matanda Adona Unabo video the Yang Panga with the Mutani and Hizerivisi Maramsina Hazimayam video say Miang Taminers Akwegi Lamdamusida Biriba Kwegi Silinau sing a say Kwegi Yum among Loyla Birib sing a say Kamaito Bono have the Matanguni have the Maki Sagayam Lady have the Kwegi Horpumze How from my history is in Gilloy Lady, the Wimatungina, Manipur Sida Lady, but Sirin Housing as a Mokoy Sagay Lady Bini. Sagay sing a Sida Quiggy, Mistacing Unity, Quiggy Sagay, Quiggy, Salai Taretke, Macapona, and my lapani, Haidana, Tomzege, Aduga, Mitain Tabaquigi, none might say have Tare, Aduga Makoy imitating all Lorga Labiri, Aduga Machine Ams Lady, Makoy Jamakoy Sagay sing a sick, a mindful of Matanga, Videosi, Hapsarke, Masida, Kamuchu Balam, no have to having them Zadi, Aduana thing is Zodo Karasum Hizagi to Javani. Hide of Zidoki Manipur Lady Vasilin Oshingasa, Masigi Sagaji, Kamai Tolakibna with the Hogi Mitei Singuinity, Mohegi Maki Salai, the Matumina Tolopusiaure, Aduga Magna Tokoropa, Markis and Pum, Habitare Mana Pums of my simpum, the Matumina Sagai Mamin Tolopusiawe, Aduga Mana Lady, have the Mana Lady Zagazaga, the Macapona, Maki Sagai. Sagai have Jacqui canoni. Some of the Quaja is a Togam, say, Togam Apupana Lama, Quenadum Kurum Zarico, Togam Apupariba, some of the no make up, no make up Apupa, and the mine lady. I have a pupa, Condram or Condram Apupa, smile lay. Apupa is a Quigi Sagai Canose. Maming Wariba, Togam Hariba, some of the Condram Hariba, as mine Hariba, Masi, Aquenal. Lai have Tarico. Akwegi wenadi Miguel is Naraga Lapunina, Akwegi Saron Sunje, Lai the Mina Macau, the Mila Punina. Some have the middle Bakambi, Matanga, Mana, Magi Masatare Putokana, and the man Salaitere, Salaitere, take a Makada, Sagami and Sumulaini. Have the Maming act and have Tare, Hamada Ibido Bakambodum later. Aduga, Mangang Wan Kuban has you, Maming never, Sizu, Lai Maming atani. Adugi Matunda, Akwegi Madu Polopasing, Dugi, Masasing to Aquina Sagai in Laser, Sizu Maming atani, Adugumba, and Dugi lies in Dugi Hectare, Mega lies and Adu Maming atani. Adumina Tolakibani, Adana Sagai is Maming atani, Hadana Manda Hajage. Naduna, some have the Quegi, Hamada in Hajaning with the Quegi, Mimi Dugi, Sinpam Dugi Matungina, Tolakibda, Sagai Kalokosar of the Quegi, Ahibam Haribase, Quegi, Kolik Haiba, Adugumba, the Habidi Makisin Pamoina, the Mantowa, Kolik Haiba, Kofus Haba, the Mayam Ladina. Sigums the Ahibam Haribasagage, Ahibam Haribam Maminja, the Mani Peak in the high. Aduga Manana, Quegi Tombam Haribse, Quegi Canon High, Amase, Tomba Takpa, Adugumba, Amadu Bacano, the Yampamzava Haiba Heptare, and the Manto would give my Tombam Haidana, the Manton Bumba.
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯝꯗꯒꯤ ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯊꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯁꯥꯡꯕꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯁꯥꯡꯕꯝ ꯊꯣꯟꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯀꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯤ ꯁꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝ ꯊꯣꯟꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯪꯐꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯪꯐꯝ ꯊꯣꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯇꯥꯝꯐꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯏ ꯖꯒꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯣꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯗꯥꯡꯕꯝꯁꯦ ꯃꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯗꯥꯡꯕꯝ ꯊꯣꯟꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯗꯥꯡꯕꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯛ ꯄꯥꯔꯁꯟ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯟ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯃꯨꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯠꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤ ꯒꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯠꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯃꯨꯔꯥꯏ ꯂꯥꯠꯄꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥꯏ ꯂꯥꯠꯄꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯟ ꯃꯩꯇꯩꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥꯏ ꯂꯥꯠꯄꯝ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯇꯩꯁꯦ ꯄꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯨꯝꯕꯅꯣ ꯂꯥꯟꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯤꯡꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯖꯒꯗꯣꯏ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯔꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯔꯠ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯀꯥꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯃꯊꯪꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟꯗꯨꯃ ꯅꯝꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯉꯒꯅꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯥꯎꯟ ꯅꯣꯂꯦꯖꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯖꯔꯒ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯠꯇ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ
ꯊꯝꯖꯔꯒꯦ